Maaih gauv mingh nyei. La'guaih maaih gauv nyei. Nziex ga'ndiev se gan cangx hlon mingh hnangv, gan duqv sau mingh hnangv. Naaiv lamz nziex mv maaih gauv mingh oc. Hov, naaiv wuom ndo daic ndo zuangx. Ndau gu'nyuoz. Naaiv wuov qiex qiex mbaang nziec daaih. Ga'ndiev maaih diuh. Yie yietc mangc kuv buatc hnangv aqv. Wuov ndau naaiv. Naaiv deix. Có một em. Ô, yie daaih gorx, yie mbuo daaih gorx za'gengh aqv, butv aqv. Lorz gorngv meih a'hnamv a'nyimv aqv. Ov, daaih. Naaiv lorqc. Lorz gorngv meih za'gengh lamh nyimv aqv. Đây, có một cây nữa này. Đây này. Lamh taux deix gauh loh. Nor gorngv kuv nzuonx aqv nor. Liouh zengv ninh guaan oc. Diuh naaiv lorqc. Kaav nziex ndau maaih nyei. Diuh naaiv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei zien, ninh zien nyei dorngx aqv. Ndau maaih camv nyei. Mv hiuv duqv jienv zien ninh nyei dorngx se ninh se yiem wuov ndau fungc deix norm, ninh oix haaix nyungc ndau ndau deix, ninh cingx daaih maaih camv. Ndau yaac mv maaih aqv. Ndau zungv hnangv gaax maaih diuh nor. Oc, nzunc naaiv se yie lorz duqv buatc meih aqv nzunc. Horpc ndau nor maaih nyei oc. Heuc aa maa daaih bung fai mv heuc aqv. Ga'naaiv yie daaih yietc hnoi dongh cingx daaih zorqv mv zuqc cuotv dauh nzunc hnangv. Mv diuh oc mbuo mienh muoz oc. Yie gorngv camv haic oc mbuo mienh muoz, haaix dauh mbuo qiemx zuqc nongc dongh mv diuh oc, mv diuh yangh niu gong naaiv oc, mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun mbuo ngaih maiv duqv ninh peux ninh tapv se mbuo se dorh mv diuh daaih se ninh se zorc henv da'yietv aqv dongh mv diuh aqv. Da'yietv da'nyeic oc, mbuo maiv gamh gorngv da'yietv zungv duqv da'nyeic. Gan zengv ndau wuov ninh gorngv dongh mv diuh se buo diuh ndie zoux naaic ga'sie mbuoqc mun se henv qiex aqv dongh mv diuh. Naaiv ninh ganh louc zengv ndau guaix. Naaiv mbuo mv gaengh hiuv duqv ninh, ninh se ziangh haaix satv ndau. Zoux zoux maaih deix buatc ninh yiem wuov nyungc ndau, maaih deix buatc ninh yiem wuov satv. Mbuo mv gaengh hiuv duqv. Zuqc liouh zengv ninh guan. Wuov naaiv guan baeng zuqc diuh ndutv nyanc naaiv. Se binc aqv. O, ndau zungv deix bangc zungv maaih deix nyei, i ziex diuh. Naaiv oc, mv deix naaiv se yietc binc gox yietc binc zoux ndie henv. Ninh cuotv zengv biangh nyei. Yie mangc gaax. Yie zungv ziux nyei oc. Naaiv lorqc, cuotv zengv biangh ninh maaih zengv nyim naaiv. Ninh maaih zengv nyim. Mv gunv norm deix nyim naaiv mbuo zuangx mv cuotv, mv horpc mbuo nyei ndau daaih. Naaiv ninh yiem naaiv giemh daaih. Yiem naaiv giemh nyei dorngx mv horpc mbuo nyei ndau. Naaiv yie gaeqv dangh daaih oc, mbuo mienh muoz-doic. Yie an zeiv phone ndor yie gaeqv dangh daaih. Tiv zungv hmuangx aqv. Lungh hmuangx aqv. Yie gaeqv dangh mbuo daaih, yie daaih aengx ceix lengc ziux bun mbuo mangc nqa'haav. O, taux ndau, bangc taux ndau zungv maaih camv deix. Maaih camv deix yie mbuo gaeqv duqv, camv nor mv nangc camv lorqc. Zungv gaeqv duqv deix diqv dien. Oi, yie mbuo kuv nzuonx naaiv nor. O, ndau maaih nyei oc. Naaic huaav maaih nyei. O, hnangv nor se duqv. Deix hnangv zanc aengx mingh hnangv nor lorz deix. Mv deix naaiv se maiv nangc maaih. Yietc hnoi daaih yietc hnoi duqv mv deix. Ndau guatc ndau. O, hnangv deix nor lorqc, deix gox gox nor ninh cingx daaih maaih ndie henv lorqc mbuo pai daaih. Zoux daaih se zoux nqaai daaih. Diuv, diuv, mv zeiz nyei. Naaiv maaih yietc mbuo. Duqv gaeqv liuz deix se daaih duqv hmuangx aqv. Naaiv hitv naaiv hnoi deix mangc buatc nziang nyei oc, nziang nyei guonv ga'nyiec zungv hmuangx nzengc aqv niaa. Naaiv maaih deix. Naaiv lorqc. Yietc hlopv. Mv deix zungv gaux yietc nzunc. Mbuo hlopv dungx mv deix aqv, zoux nqaai daaih. Ndau qaqv aengx maaih deix. Daaih guaix lorz gong hmuangx nzengc cingx daaih duqv deix naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Haaix dauh naaiv yie aengx gorngv nziex bun mbuo mienh muoz-doic oc, mbuo hiuv duqv, mbuo mangc yie nyei video taux hitv nor se naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mv diuh se ndau wuov yangh niouh gong. Ndau wuov tengx mbuo zorc mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Hnangv da'yietv da'nyeic mv diuh ndie, mv diuh ndie naaiv im nyei. Gorngv taux mbuo mienh muoz-doic mbuo haaix dauh nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo gaeqv daaih zoux nqaai oc. Gaeqv daaih nor yie mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zoux dongh mv diuh ndie nor mbuo zoux nqaai nor se mbuo nzaaux nzengc, nzaaux nzengc daaih mbuo bun ninh horngz, bun ninh nqaai mingh, pui bun ninh nqaai wuom mingh se mbuo dorh daaih nzapv, nzapv daaih mbuo pui nqaai. Taux aqv zanc mbuo nqaai nzengc nor mbuo dorh daaih buov wuom hopv naaiv nor yietc nzunc mbuo, yietc nzunc mbuo hopv yietc nyipv dorn hnangv. Yietc hnoi mbuo zoux daaih, zoux i nzunc buo nzunc hopv. Gorngv taux mbuo nyei baengc zingh hniev fai heng oc, mbuo nyei baengc zingh hniev fai heng mbuo gan baengc zingh daaih mbuo hopv. Heng deix nor se mbuo hopv i nzunc, hniev deix mbuo hopv buo nzunc. Oc, yietc naaic se yietc hnoi hnoi oc. Nor se mbuo zoux daaih mbuo buov wuom daaih hopv mbuo yietc nzunc. Ga'naaiv nqaai nor yietc nzunc mbuo nyau yietc nyipv daaih mbuo buov wuom hopv hnangv. Yietc hnoi mbuo nyau yietc nyipv daaih mbuo hopv, mbuo buov daaih hopv yietc hnoi hopv i buo nzunc. Oc, dongh naaiv lorqc, diuh naaiv oc. Mbuo mienh muoz-doic gorngv taux mbuo nyei dorngx maaih nyei nor mbuo ganh mingh lorz daaih, lorz daaih mbuo ganh zoux ndie oc. Laengz zingh mienh muoz nor video yie zoux taux naaiv zungv liuz aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc nor video yie zoux daaih nongc duqv zuqc oc, mbuo hiuv duqv mv diuh ndie aengx caux zunv mbuo yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mbuo mingh mangc kaaix yie mbuo gaeqv ndie se fungc deix nor kouv dangh. Nor mbuo bun yie like, aengx mbuo tengx yie share nor video daaih bun camv mienh muoz deix hiuv duqv oc. Laengz zingh deix mbuo mienh muoz camv, bun yie oix mbuo kaaix mienh muoz share daaih bun aengx camv mienh muoz deix hiuv duqv se dongh naaiv diuh ndie naaiv oc, ninh se zoux duqv ndau wuov zorc ga'sie mbuoqc, cuotv liuz ga'sie mbuoqc nor ninh aengx zorc duqv ndau wuov camv nyungc nyei. Gorngv taux mbuo nyei nzuqc baengx zueiz haaix naaic se yietc meih nyungc oc, nyaah mun haaix mbuo zungv dorh daaih zoux duqv ndie. Cuotv liuz nor zungv maaih camv nyei nor yie maiv gaengh maaih ziangh hoc yie maiv gorngv aqv. Naaiv hitv nor yie mbuo nzuonx aqv, zungv lungh zungv hmuangx aqv. Laengz zingh mbuo kaaix mienh muoz oc. Buangh mbuo mienh muoz, naaiv yie mbuo taux dorngx aqv. Cingx yie mbuo mingh, naaiv maiv gaengh buatc oc. Ndiev ndiev maaih norm baengx baeqv baeqc wuov lorqc. Yie mbuo mingh naaic mbienv huaav, mbienv huaav mingh cingx daaih duqv. Naaiv hitv yie zingh dorn nyiex zunv naaiv oc. Zingh dorn nyiex zunv naaiv, hitv zungv hmuangx aqv. Yie mbuo nzuonx aqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc dongh deix ndie naaiv lorqc. Yie zingh dorn zoux zunv naaiv. Laengz zingh oc.